dulu penyewanya Riswanda dan Brewok dulu. Kali ini nyewa Nanda terus sama. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kami. Untuk kali ini saya berada di Desa Kasin Sepanjang Gondang Legi dulur ya. Akan mendata sound system apa saja yang sudah ready dulur ya, yang sudah hadir di Karnaval Kasin. Oke, kita langsung saja mengabsen satu persatu dulur. Ini saya dari arah Sepanjang. Nah, di sini ada sound apa ini? Oh, Dinasti kayaknya dulur. Dulu di sini Dinasti ya. Nah, ini ada Dinasti Audio. Di sana juga ada yang cek sound dulur. Nah, ini sudah ready ternyata, full lighting untuk Dinasti Audio. Oke, kita lanjut dulur ya, cari sound system berikutnya. Kita coba masuk ke gang sini dulur. Ini sini biasanya Alfa R. Apakah sudah datang di sini? Oke dulur, ya itu sudah nampak ya, Alfa R sama MP. MP di sebelah sana, nanti kita sepil dulur untuk MP Audio. Ini Alfa R pakai spek terbaru itu kayaknya tuh. Ini truknya mending. Nah, ini untuk Alfa R Audio. Ini bawa planar sama CLA dulur. Ngeri. Terus untuk linernya pakai apa ini? Yang atas T24 yang atas dulur. T24. Terus untuk yang digantung ini ada NA akustik. Terus BEM-nya 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Ini kayaknya 21 in untuk yang planar. Terus sama CLA apa SLA ini. Krunya masih istirahat dulu. Yang mending dulu ya. Terus untuk truknya pakai yang warna ini biasanya yang dipakai. Power pakai RDW dulu. Nah, itu speakernya pakai Lavusi. Oke, kita lanjut dulu ya. Jadi untuk Alfa R ini spek baru, ngeri. Siap cek sound, ini tinggal lightingnya masih belum diinstalasi kabel-kabelnya. Oke, kita lanjut dulu ya. Oke, setelah Alfa R Audio, di timurnya ada MP Audio ini. Ini RT Ruwet. Sepil dulur. Oke dulur ya, ini untuk MP Audio berhadapan dengan Alfa R MP. Nah, itu ada sound lagi di sana dulur. Nanti kita sepil dulu ya. Sound apa? Kita coba sepil dulu untuk MP Audio. Ini sewangar ini. Oke, seperti batik grill lur. Nah, ini membawa 1 2 3 4 kali 3 12 ya. Terus untuk grillnya yang tengah ini beda tuh. Booknya beda lur. Apakah ini F1 terus ini CLA kayaknya? Sepertinya seperti itu ya. Beda booknya. Oke, jadi seperti ini. Untuk riggingnya pakai yang aluminium. Truknya tetap pakai yang warna putih, tim sirkus. Gitu udah, kita lanjut ya. Seperti ini penampakan dari MP Audio.
Oke dulur, lanjut. Kali ini ada Desmo Geng Provago Audio. Nah, ini sudah loading untuk Desmo di pinggir jalan ya dulur, untuk lokasinya Desmo ya. Ini masih pemasangan bridging linear gantung. Oke, kita lanjut dulur ya, cari sound system berikutnya. Oke dulur ya, kita lanjut lagi. Di sini saya bertemu titisan Vasco, ada sound pendatang baru Cinta Audio. Penataannya mending dulur ya. Grillnya itu gilap menyala boiler. Terus untuk beamnya pakai Xmelet yang berapa ini, berapa watt, kayaknya yang 300 yang besar ini dulur. Terus yang atas ini yang 260. Ini pakai faslab ternyata dulur komponennya. Pakai faslab. Ini 21 in, terus yang atas 18 ya. Oh, speakernya beda dulur. Yang itu kayak direct, terus ini speakernya diwalik. Ini totalnya 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, 12 subwoofer untuk Cinta Audio. Ini sound dari Gondang Legi dulur ya. Ini di jedong wakir juga keluar nih kayaknya loh. Oke, kita tunggu untuk cek soundnya nanti dulur. Terus untuk yang di sini ada Nanda Jember, Tauhid Channel. Oke, kita lanjut dulur. Oke, kita lanjut. Di sebelahnya Cinta Audio, di sini ada ND Nanda Audio Jember dulur ya. Kita coba sepil untuk Nanda ngosek. Nah, ini ada truknya, kita sepil dulur. Nanda Audio pakai nggawa rudal. Nah, iki lur, rudalnya New Era. Ngeri bolo, kayak Gapuro ya. Ini lenere pakai RDW P24 yang atas. Ngeri bolo ini. Ini kayaknya di situ K5 ya. Nanti kita sepil aja. Ngeri bolo. Ini totalnya 1 2 3 4 5 6. Oh, 12. Terus ini berarti low nih lur. Yang tengah low 15 in. 15 in ya dulur ya. Tapi kalau low kok boxnya vakum lur. Gimana ini suaranya? Nanti kita coba dengarkan aja dulu cek soundnya untuk low-nya Nanda ini seperti apa. Oke, kita lanjut dulu ya ke arah situ. Nanda Audio Jember sudah ready. Oke dulur ya, jadi di sini dulu penyewanya Riswanda dan Brewok dulur. Kali ini nyewa Nanda terus sama Giant. Di sini Brewok biasanya. Terus di sini Giant dulur. Giant masih loading ini. Giant Audio Gresik. Kita sepil seperti apa untuk penataannya. Oke, kita sepil untuk Giant Audio Gresik dulur ya.
Nah ini ada rudal. Ini untuk Giant pakai full CLA dulu. Terus yang atas ini middlean kayaknya, kalau gak salah lu. Ini untuk Giant pasang 1 2 3 4 kali 3. Ini berarti 12 juga dulu ya. Penataannya seperti full fuso, lebar, sudah dinyalakan lur jajatnya. Ini masih banyak di sini untuk linery. Oke, kita coba sepil. Nah itu sudah diinstalasi untuk perkabelannya, tinggal cek sound aja ini. Oke, kita lanjut dulu ya. Oke dulur, kita lanjut lagi. Di sini kita bertemu sound lagi. Ini sound apa kira-kira? Coba kita sepil dari depan dulur. BJ Hunter dulur. Ternyata BJ Hunter. Ini yang dulu sewa Larin Jangkung. Nah ini Mbak Bejo. Ngeri dulur, sampai melengkung. BJ Hunter audio. Ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12 juga dulur. Pakai box Supali dan planar mania. Ini untuk BJ Hunter. Ini satu lokasi dengan MP berdekatan dulur. Oke, kita lanjut dulur ya, sepil sound system berikutnya. Oke dulur, kali ini saya bertemu Jesila. Kita lanjut. Ini titisan Vasco sengok dulur ya. Kita sepil dari depannya. Ini yang kemarin viral, yang karnaval di sini dulur, gentengnya melorot. Nah itu ternyata sudah diperbaiki dulur ya. Nah kemarin di situ dulur, sekarang sudah baru. Ini Jesila audio pakai full dari Vasco dulur. Ini totalnya 1 2 3 4 5 6. Terus yang atas 6, bawah 6 dulur. Pakai 21 in sama 18 in. Berarti sama seperti Cinta Audio titisan Vasco. Oke, kita lanjut dulur ya. Untuk sound system berikutnya. Di sebelah sini kayaknya Blizzard dulur. Biasanya kemarin Blizzard. Oke, kita lanjut. Oke dulur, kita lanjut lagi. Di sini ada Blizzard audio. Ternyata penyewanya tetap seperti yang kemarin dulur ya. Blizzard pakai truk yang ini BSD Factory. Ini pakai box apa ini? Penataannya berubah dulur. Ini yang faster kayaknya. Ada 2 macam untuk boxnya. Blizzard audio, terus linear yang 12 in. Seperti ini penampilannya dulur. Blizzard audio. Kita sepul dari agak jauh. Nah seperti ini dulur ya, kayak benteng. Ngukus audio sudah nulup-nulup di sana lur. Dipidek gondang legi ya. Oke, kita lanjut dulu ya. Setelah Blizzard audio, tinggal Black Band ini yang belum ketemu.
Oke dulur, kita lanjut lagi. Di sini ada sound pendatang baru ya, Black Van Audio Lighting. Black Van ini pakai box apa ini? Apakah pakai radiator dan turbo? Apakah apa ini? Oke, ini nih Black Van pakai box Paratel. Ini totalnya 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, 12 tuh. 12 juga untuk Black Van. Penataannya tinggi itu loh. Ini masih setup lighting. Nah ini loh, seperti ini untuk penampilannya Black Van. Pakai linery Wisdom dulu deh, Wisdom RX. Oke, kita lanjut dulu. Oh, kayaknya sudah selesai nih. Apa sudah habis untuk sound systemnya. Monggo yang belum terdaftar silakan komen dulu ya, apa saja yang belum saya list. Oke, saya akhiri dulu dulur untuk videonya. Terima kasih yang sudah menonton. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.